Pa 12 September, Kim Jong-un anaenda 20 hours kupita ku Russia pogwisa ntchito sitima. Ikanakhala ndege, ulendo umenewu ukanatenga 2 hours. Ambiri ndodabwa. Ndi chifukwa chani nthawi zonse akapita kunja, Kim amagwisa ntchito sitima. Kuyambira 2011 atakhala president, iye wayenda matripi 80 akunja. Koma ambiri mwa maulendo amenewa amagwisa ntchito sitima. Mwachitsanzo, anapita ku China kawiri pa sitima. Maulendo ku South Korea ndi Russia anagwisa ntchito sitima. 2019 pamene anapita ku Vietnam kukakumana ndi Donald Trump anayendanso pa sitima, ndipo zinamutengera 65 hours kuti akafike ku Hanoi. Koma ikanakhala ndege, akanayenda less than 6 hours kuchoka ku North Korea kukafika ku Vietnam. Ndiyebe anthu ambiri amakhala ndi mafunso. Ndi chifukwa chani Kim Jong-un amakonda sitima m'malo mwa ndege? Tikayang'ana mbiri ya gogo ake, amenenso anali president woyamba wa North Korea, ankakonda kukwera sitima pa maulendo akunja. Abambo ake, amene amulira zaka 17, ankakondanso masitima. Akulu amenewa ankadana kwambiri ndi ndege atangokhala president, ndipo sanakwerepo. Akhala akupita ku China ndi Russia kambirimbiri, koma ankayenda pa sitima. Mwachitsanzo, 2001 anayenda mtunda wa 20,000 km pogwisa ntchito sitima. Inuyo tangoganizani president kuyenda kuchoka ku Pyongyang kukafika mu mzinda wa Moscow pa sitima. Zinamutengera masiku 24 kuti akafike. Koma akanapita pa ndege, akanayenda masiku awiri okha. Lelonso kuli mwana wake amene amakonda kuyenda pa sitima. Ambiri akuganiza kuti Mr. Kim Jong-un pamodzi ndi agogo ake komanso abambo ake amachita izi pofuna kuteteza moyo wawo. Kwa iwowa amaona kuti kukwera ndege ndi chiopsezo chachikulu. Taona masiku apitawa Mr. Prigozhin anaphedwa pa ndege. Ndiye mwina Kim Jong-un amaonanso kuti akakwera ndege, anthu ena makamaka adani ake akhoza kuchita chiwembu, ndipo chifukwa chake amagwisa ntchito sitima. Mwachidule ndikuwuzeni kuti masitima amenewa sikuti ndi achisawawa, amakhala ndi bulletproof, asilikali omuteteza ambirimbiri amakhalanso momwe. Ndiye muli bedroom, dining, mabafa komanso matoilet. Kuonjezera pamenepa, sitima imeneyi imanyamula helicopter. In case of emergency, chiyerekeza kuti sitima ikuyenda, anthu achita chiwembu, Kim akhoza kuthawa kugwisa ntchito helicopter imeneyi. Ngakhale abambo ake ankaopa ndege, Kim Jong-un samaopa, ndipo anakwerapo ndege maulendo angapo. Nthawi ina yake anapita ku Singapore pa ndege. Kuyambira 2011 wapita ku China maulendo 4. Maulendo awiri anagwisa ntchito ndege. 2014 tinamuona kudzera pa TV akuyendesa yekha ndege. Television ya boma ku North Korea inaonesa mkulu ameneyi mchaka cha 2014 akuyendesa ndege ngati pilot. Komabe nthawi zambiri akamayenda amagwisa ntchito sitima. 12 September he traveled to Russia by train. Inali 20-hour trip. Zambiri zimene wakambirana ndi Putin kumeneko ndizokhuza nkhondo. Tamuona akuyendera mafactory opanga kasinja, mabomba, mafactory a nuclear, fighter jet, komanso mafactory opanga madrone. America ndiyo khumudwa kwambiri ndi zimene kuchita Russia pomuonesa mkulu ameneyu teknoloji yofunikira. Potengera ndi zimene taona pa television, zikuoneka kuti Kim Jong-un anapita ku Russia kukaphunzira zinthu zingapo. Amakaphunzira kupanga madrone, kupanga mabomba opsa, ngakhalenso kupanga mafighter jet. Chifukwa zambiri zimene amachita kumenekoko, amayendera mafactory opanga zinthu zimenezo. Tikabwera pa nkhani ya ku Ukraine, zikuoneka kuti propaganda sikutheka. Akuluakulu a intelligence anatiuza masiku apitawa kunena kuti Ramzan Kadyrov, mtsogoleri wa Chechnya komanso mnzake wa Putin, akudwala mwakayakaya komanso ali kukoma.
koma dzulo Ukraine inachita manyazi pamene iyeyu anaonekera ku gulu ali bwinobwino. Zimene zitu ndizochititsa manyazi kuona the whole intelligence ya dziko ikunena mabodza. Ndakhala ndikunena kuti zambiri zimene timamva kuchokera kumbali ya Ukraine zimakhala zabodza. Chitsanzo china chimene chichi amatiuza masiku apitawo kuti ayi Kadyrov wadwa kwambiri ali kukoma, koma dzulo tamuona Kadyrov ali bwinobwino ndithu akuthamanga. Mbuyomu anatiuza kuti Vladimir Putin akudwala kansa. Iye ayi Putin wamwalira. Mwezi watha omwewu Director of Intelligence ku Ukraine analengeza kuti Vladimir Putin anamwalira kalekale, amene timamuona uja ndi wa fake. Koma chodabwitsa ngonena zimenezi, Erdogan wakuteke komanso Kim Jong Un anapita ku Russia kukacheza ndi Putin original. Zonsezi zikungoperekera umboni onena kuti zambiri zimene timamva kuchokera kumbali ya Ukraine ndi mapropaganda chabe, they are not real. Ngakhale nkhondo imeneja sakuwina, analuza kalekale. Tamva dzulo mkulu wa NATO akunena poyera kunena kuti Zelensky ngati akufuna kuwina nkhondo imeneyi ndikutenganso malo amene analandidwa zimutengera zaka zambiri, almost 10 to 15 years. Nayenso komanda wa ku America Josh Kozlov waulula dzulo kunena kuti America ndi Biden akugwiritsa ntchito Ukraine poyesera zida zawo. Apapa chimene chikuchitika akuti America imene ikupanga zida zatsopano ndiye kuyesera kwake akumapatsa Ukraine kuti azimenyana ndi Russia. Amene wankhula zimenezi ndi msilikali wamkulu kwambiri wa ku America, Commander Josh Kozlov. Iye wanena kuti Zelensky ameneyi ayiwale zowina nkhondo imeneyi, chifukwa zida zambiri zimene zikupita kumeneko ndi zimene zikuchokera ku factory zimene America ikuyesa.